나 ngasi yagi phamda uliba mawongsibu kainoda Mase, ahongba lakpa haiduni. kaina na haidugo adu hoi thobu yabarne Thoi, nang ai mari lainarame. Adufu, hojikti nangondagi hinba ma lai. kare adu chokataba nangi mongangdunu takjarabane nasana na sabu karama minu habida Thoi, kawal kanu aigi ming thoi godi aigi ming dinga thoi kawai aina nambu thamosina nisiruba nambu thajaruba ngasi de nangi pukseng khangi aigi nusibadi ikai khamnari nangi nusibadi taki nusibo irame ngasi degi aingonda paw phor kanu phone se dor kanu haibu wasina aroi bene ai chale Thoi, Thoi, Thoi.